Kuv thaij ob yam no nej saib na, ob yam no no yom. Poom no, poom no yog ib poom poj niam tshuab tawv nruj na, nej saib poom no na. Poom no yog poom es koj coj los do dej haus ces poj niam tawv nruj tas tas na, tsis dag na, poom no na. Tawv nruj tas tas thiab. Nej tsis tas yuav mus yuav cov tshuaj kom poj niam cev noo no yom. Poom no xwb ces, haus poom no xwb ces npaum nkaus thaum hluas 14 xyoo ntag ho. Kuj yuav tsis ceev mus ntawd tab sis nqhis npaum ntawd ntag na, poom no na. Poj niam poom tshuaj uas no, no plab qaib na, tshuaj plab qaib nruj nruj na yom. Haus poom no tas ces ob sab plab qaib ces nruj nreem tawv cuag plab qaib xwb na. Tsis tas na, dej mas ntws si xwb ntag poom no na. Tsis dag, tus twg haus tas los yeej ua hauj lwm xwb xwb. Poom no yog poj niam xav tau tshuaj tawv nruj, tshuaj plab qaib nruj ces yog poom no na. Ces kuv los thaij rau poom no. Poom no yog nej cov poj niam es no nej muaj nej ais qis qis no yom, nej qhov ais laus na, ces nej haus rau ces pab tau nej, ib rau nej ais tsis txhob laus, ob tuaj rau nej noj mov qab qab heev na, poom no na. Poom daj daj no na. Poom ua tus me nyuam ntxhais no. Nej cov poj niam, poom no mas yog ua rau me nyuam, muab me nyuam haus xwb na, tab sis poom no yog ib poom es muab rau poj niam, cov neeg es ais laus, tsis hais poj niam txiv neej yom, poom no cov ais laus ces koj nkees los koj noj mov tsis qab los, ib yam koj ua ib yam dab tsi koj sab sab thiab yog koj pheej yuav tsaus muag thiab na, ces koj haus poom no na, haus poom no tas ces koj tsis muaj qhov ntawd na. Ces rov qab tham ntxiv qhov poom no na, poom ua tus nyuj no na, ces yog poom poj niam tawv nruj na. Poom no ces haus tas ces tawv cuag plab qaib na. Qhia nej ntawd na, tus twg txhob mus haus poom no ntau ces ok muaj poj laij thiab na. Poom no na, hais tsis dag los tiag tsis dag nej.